itongeretwe ni Amason Kingi, the speaker, yaugire gavana wa Obagatwa wa Meru witwa Kawira Mwangaza stands impeached. Riitwa ria Mutuma riachenjirio thaayu, arani gavana designate. Kwou ankwenda kureta rambirambi cia gavana designate, Reverend Isaac Mutuma, uria wari ku, ka arari ku, tukauga gavana uria uri ku, Kawira Mwangaza. No! Atugwita kuringana na uria koti ikuuga, na njanji bau bagari baria, na bauga ntuku ya impeachment irikie Senate. Uria ugwata igatiga karia kario kidogo ga koti, ni uria urari deputy governor. Akiaria, mubunge John Paul nonanitie kurita miario ya kwerekeria uria urari munini wa rais Rigathi Gachagua iguru ria liunga yawe, akuuga naibitwe Gachagua na akubanga kuliunga gicione mbunge ki. Kwi mutana ndaibitwe narabangite safari ya kuija Igembe South ruuju, kuija kugwithia mucemanio kuu. So kwatwika akethira ejite kuu ruuju, eje na macokio yombelesa John Paul, bibio nkureterete ruari. Nontu mea, ui wananchi bakwa ba Igembe South, batanthurire mbita kuthetera muntu individual. Banthurire mbita ubathetera. Bwana Yesu asifiwe. Na kuu nontu ui mutano withaira akira wananchi ka ubera uma. Tukwira akorolwa akilukire na ukanya ethire kuntu fulani. Aberire na arora mantu ya Igembe South yakari, inya mbere a attempt kwija Igembe South constituency. Nontu, this is my constituency, na constituency yakwa kintu kirora ikwenda i maendeleo. Ura wananchi bakaomba kwithira bakimbenefit. Na ndimwire tuheshimiane. Ngwithira nkimwita micemanio ni mingi muno ndene ya Igembe South constituency riria arari na position. Na riria arari na position, ndamwirire eye ndene ya Igembe South, ndamwita inya in my day secondary school na araura. Ndamwita Kimongoro, ndamwira eye kuntu kuu. Lakini ate attempt. But thayu, maybe nontu thayu ati na any position, ikio itumi, irio itumi ya kubanga banga. Lakini ndimwire tuheshimiane. Thayu nete ibange kwawe na araura. Ete uri inya ete kingi nturene. Mubunge John Paul nonanitie ukatha munini wa rais, Professor Kithure Kindiki, na kuuga gicio mbunge kiawe gikagunika nkuruki na mirandi ya witi na mbere ukurukira Kindiki, na ati we atiuma kiri thirikari ya Ruto aiwetie akailikia. Deputy President Kithure Kindiki, tumbite kwithira tukiaria nwe nontu bwa project irora thirikari nene ikumba kwithira ikireta ndene ya Igembe South. Etu, na ndina witikio, ngisavu au ngusavu kari ya MP wa Igembe South. Wananchi bakwa ba this constituency, bukaomba kwithira bukibenefit inya zaidi, nontu ningwitikia tukwaria nwe sauti imwe. Nkiripotera Weru Njuma kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua. Mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara augite gwa kagita Ameru ni bethiritwe bakimbiria na kugwata mbaru ndurijo cionthe rungu rwa ngema, na kwou ni batere kwithirwa gukigwirirwa Professor Kithure Kindiki ari munini wa rais. Arite jaja kiri mambura ja kuruguria guntu gwa gutungatira na gukuria urimi bwa makuyu ntere cia Mutonga. Mambura jaria ja kwimbiri ni atongeria mwanya ario Minister Hassan Ali Joho. Antune awe, Joho natariritie ejire thirikarine kenda kugwatania ngugi na thirikari ya Kenya Kwanza, akiuria siasa gutiga mianki ya siasa na baritire Akenya ngugi uria kubatere. Paul wa Kabithi nacio nkuruki. Akiaria riria akuruguragia gituo kia ucunkuri na urithia bwa makuyu ntere cia Mutonga, Waziri Hassan Ali Joho naugite we agwatanira na thirikari ya Kenya Kwanza ena mworoto wa gukiria mugongo wa Kenya na kugwira mbere kimaendeleo. Even us that came from ODM, if we took the easier route, wakati baada ya maandamano, we would not have joined the government of William Ruto. If we wanted to be very comfortable, tungekaa kule tukakaa tuendelee kupiga mdomo. But do we have another Kenya? Do we? Kenya ni ngapi? Na Wakenya ni nani? Sisi. Sasa vipi tukose uzalendo? Aga Joho agitumira kanya gaka kuria baria batakugwata mbaru kuthurwa kwa Professor Kithure Kindiki ta munini wa rais gwikithira nkoro mathangu. Kazi. Sasa leo mimi nasikia, oh, kuna watu hawafurahikii kwamba rafiki yangu Kithure Kindiki ni deputy president. Yeye ndio deputy president. Penda usipende, yeye ndio nani? Deputy president. Na kama umekasirika unaweza kubust, lakini deputy president wa saa hii ni nani? It's as simple as that. Na hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu na sia. Ujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara na urakuri kiri mambura mama. Kuri antu banaara bakugi bo ngema. Bere Mbereni twari Ngema ikianjira. Twari Mau Mau ikianjira. Ngakura. Muntu agutie ntwonaga. Lakini akuthungira noo, akwinyangia, akwingatua, mwana wetu akunenkerwa, ibambire kwina nyimbo tutakumenya bwa ikuuga. Mbereni shetani ashindwe. Mbereni riu ringi tutiigua twina mugunda bathi untu tutakwenda. Watakuwa peke yao na waende vile wataenda. Si namna hiyo? Na hakuna mchezo na hakuna kubembeleza mtu. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi wa Njuki no akiuria waziri Joho gutigiri bagwaka laboratory ya gucunkuna maiga ma goro mono nteere ino cia Tharaka. Ni shida kubwa imekuwa kwamba wakitoa zile madini hawana njia ya kujua hii ni aina gani, grade yake ni ngapi, percentage ni ngapi. Na mara mingi zaidi huwa wanadanganywa na wale watu wanakuja kununua, na huwa wanaenda mpaka Nairobi kwa ile lab yako ya department, lakini wanapiga foleni pale siku mingi. Tujengee lab ya kutest madini katika hii area yetu ya Tharaka Nithi. Tuwapatie katikati ya eka 2 na eka 5, tupatie department ya mining katika Tharaka Nithi County, kutoka kule juu kwa ministry, waweze kujenga kibanda ambayo itakuwa na ofisi kama tatu in one. Iko na maana, iko na value kutoka Tharaka Nithi County. Ii mambura mara makwimbaimbiritwe ntongoria Kathumba, aria mujumbe mwekuru Susan Ngugi wa Mwindu uria akiaria niwe ombite gwikira anene kurugurwa gwa gituo giki. Nimesikia wakati huo tunatembea tukiambiwa ya kwamba kuna lab tumepata mahali ambapo maji hupimwa ndio tuweze kujua kama hayo maji yanafaa kuliza na kukuza samaki. Maji hapa hata haihitaji kupimwa. Ukienda Mto Mutonga maji ni sawa, ukienda Kathita ni sawa. Kuna furaha kubwa sana kwa sababu ya hii mradi ambaye itasaidia watu wa Tharaka Nithi na watu wa Kenya wote kuhakikisha mito yetu iko na samaki. Nkiripotera Uru TV kuuma ntere cia Tharaka riukoni ria Mutonga, mbite wa Paul Ogwa Kabithe. Uria wari ngavana wa mbere wa Meru Peter Gatirau Munya augite gutina nkanja akethirwa ari ndebene kurwira giti kia ugavana bwa Meru kithuranone twitite. Akiaria kagita ga kurugura obisi cia kiama gia PNU ntere cia Nkobo South Imenti, Munya augite Ameru baringire kura kenda baritirwa ngugi, indi uti ngugi bakuritirwa buru, akiuga nikio nuntu akwenda kujukia giti kiu. Naiteterete na kuuga twe ekire Kawira gitine kia ugavana, indi ni kumutethia anini tu amutetherie, akiuga nerigirite agatethia Amiru, indi bu tibu gwakarire. Mutwikare na nteto iji. Akiaria Muthungu.